Gimana rasanya? Manis atau enggak? Enggak. Paling enak rasa yang mana? Yang rasa semangka atau rasa ini? Rasa ini. Aku suka melon sama ini. Oke. Piringku mana merah? Iya, melet. Warna merah. Dadah teman-teman. Pengen nggak? Pengen. Kita coba ya, ini es krim semangka. Jangan banyak-banyak makan es, nanti pilek, oke?